Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телеграфҫӑсем эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Сухайкасси ялӗнче пысӑк хӑнасем. Муниципаллӑ пӗрлешӗвӗн Канашӗ ял тӑрӑхӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн хушӑвне еплерех пурнӑҫласа пынине пӑхса тухрӗ. Сухайкассисем инфраструктура тытӑмне халӑхпа пӗрле пуҫтарӑнса йӗркелеҫ. Ниме мелӗпе ӗҫлеме пултарнӑ май ял тӑрӑхӗ аталаннине пирӗн корреспондент Олеся Григорьева курса паллашрӗ. Хаклӑ хӑнасене район артисчӗсем юрӑ-ташӑпа кӗтсе илчӗҫ. Владимир Степанов 2019 ҫулхи президиумӑн пӗрремӗш ларӑвне Канаш районӗнче ирттерни пӗлтерӗшлӗ тесе хӑйӗн сӑмахне пуҫларӗ. У каждого поселения, у каждого района есть свои изюминки, которые можно посмотреть, где-то перенять, где-то поучиться. Это своеобразное тоже сельское поселение, которое находится в пригороде моногорода Канаша. Глава поселения расскажет о своей работе, но хочется отметить, что работает совсем недавно, и своей инициативой у него некоторые вещи неплохо получаются. Мы со своей стороны, с районной администрации, также благодарю Совет муниципальных образований, мы их поддерживаем. 2017 ҫулта районта инициативлӑ бюджетировани программӑпа килӗшӳллӗн ултӑ проект пурнӑҫа кӗртнӗ. 18-мӗш ҫулта вара 22 проект тӑратнӑ. Вӗсенчен 18-шне пурнӑҫланӑ. Было устроено три детских площадки, отремонтировано пять сельских домов культуры, три ремонта грунтовых дорог, замена оконных блоков в двух школах и один капитальный ремонт для открытия дошкольного образовательного учреждения в населенном пункте Сухайкасы. Второй этаж, где мы были сейчас, тоже был выполнен в рамках инициативного бюджетирования в 2017 году. 2019 ҫулта 39 проект плана кӗртнӗ. 11 миллион ытла тӑкаклама палӑртнӑ. В рамках инициативного бюджетирования нами было уделено особое внимание устройству площадок для контейнерных площадок по сбору твердых коммунальных отходов. Их всего 7 проектов. Ожидается построить до конца года 44 контейнерных площадки в рамках инициативного бюджетирования. Это позволит сэкономить финансовые средства местного бюджета в размере 60% или 867 тысяч рублей. Сухайкасси ял тӑрӑхӗ палӑртнӑ ыйтура чи активлисенчен пӗри. Халӑхпа тачӑ ҫыхӑнса вӗсем проект хыҫҫӑн проект пурнӑҫлаҫҫӗ. В этом году планируем начать благоустройство еще двух территорий. Одной из таких территорий у нас планируется аллея влюбленных. Это коммерческий проект, то есть куда мы планируем привлечь даже инвестиции, либо реализовать при взаимодействии администрации и сельских жителей, чтобы в последующем сельский дом культуры мог на этом зарабатывать. То есть здесь планируется как бы организовать святой источник имени Петра и Феврония и как бы создать такую традицию, чтобы молодожены после ЗАГСа приезжали в Сугасинское сельское поселение, чтобы испить воды, потому что это святой источник имени Петра и Феврония, как я сказал, и посадить здесь дерево, дерево семьи, будет специально выделяться саженцы, сажается дерево и ставится табличка, что когда образовалась эта семья. И в последующем, когда у молодых рождаются дети, они могут также приехать еще досадить деревья за своих детей. Шелттемсем те палӑртнӑ программӑпа 2017 ҫултанах ӗҫлеҫҫӗ. 1 миллион ытла тенкӗлӗх проекта пурнӑҫа кӗртнӗ. Вместе с динамично развивающим, значит, сельским хозяйством на территории поселения, вот, наверное, со мной согласятся сидящие в зале, вот за 3 года вот, жизнь населения, на самом деле, вот, преображается вот, прямо на глазах можно видеть. И, значит, приезжающие гости, значит, посторонние, значит, за пределами республики, которые вот, значит, приезжают и говорят, на самом деле, село преображается. Вот мы, тем не менее, вот склон, вот я, как в частности, тоже склонен думать, что без сельскохозяйства, значит, поселение, значит, вот этого динамичного развития, наверное, скорее всего, не будет. Муниципаллӑ пӗрлешӗвӗн Канашӗ Раҫҫей шайне ҫитсе килнӗ. Унта наци проекчӗсемпе паллаштарнӑ. Тӗлпулу еплерех иртнӗ пирки правлени председателӗ Александр Куликов пӗлтерчӗ. Вӑл пӗрле пӗр шухӑшлӑ пулса, вӑй хурса ӗҫлесен аталану пулатех, терӗ. Олеся Григорьева, Вениамин Григорьев, Павел Павлов, Сухайкасси. Депутатсен пухӑвӗн ӗҫӗ-хӗлӗ бюджет улшӑнӑвӗсем шалти ӗҫсен пайӗн пӗлтерӗвӗ. Ҫак тата ытти ыйтусене черетлӗ депутатсен пухӑвӗнче пӑхса тухнӑ. Депутатсем бюджет улшӑнӑвӗсене пӑхса тухнӑ май, тухӑҫ 716 миллион ытла пулмалла тесе йышӑнчӗҫ. Тӑкакӗ вара кӑшт пысӑкрах, 727 миллион. Муниципаллӑ парӑм Канаш районӗнче ҫук. Депутатсем виҫӗ ҫуллӑх бюджет планне харӑссӑн йышӑнчӗҫ. Шалти ӗҫсен пайӗн пуҫлӑхӗ Анатолий Левый 2018 ҫулхи пӗтӗмлетӳсемпе паллаштарчӗ. Пурӗ ҫулталӑк хушшинче 5782 заявлени панӑ. Уйрӑм ӗҫченӗсем вырӑна тухса правӑна пӑсакансемпе калаҫу ирттернӗ. Ҫакна кура преступлени шучӗ чакнӑ. 2017 ҫулта 257 пулнӑ пулсан, 18-мӗш ҫулта вара 231. Атнаш, Вӑтапуҫ, Хучел, Шаккӑл тата Ямаш ял тӑрӑхӗсенче вара ку кӑтартусем чакас вырӑнне ӳснӗ. Ытларах чухне ӗҫлемен е ӗҫкӗпе алхасакан ҫынсем правӑна пӑсаҫҫӗ. Ку енӗпе профилактика пырать. Пуху хаваслӑ самантпа вӗҫленчӗ. Финанс пайӗнче вӑй хуракан Татьяна Лавровӑна хисеп знакӗ пама йышӑнчӗҫ. Олеся Григорьева, Вениамин Григорьев, Елена Бладцева, администраци. Нарӑс уйӑхӗн 11-мӗшӗнче историк, профессор, наука ӗҫченӗ Василий Николаев ҫуралнӑранпа 80 ҫул ҫитрӗ. Василий Васильевич пурнӑҫӗ тӑршшӗпе чӑваш историне тимленӗ, ӑслӑлӑх ӗҫӗсене калӑпланӑ. Чӑваш шкулӗнче халӑх несӗлӗсене тимлесе вӗрентме майсем туса панӑ. Унӑн кӗнекисене Петр Краснов, Патшалӑх Канашӗн депутачӗ, ҫак кунсенче районӑн вулавӑшне илсе ҫитерме пултарчӗ. Кун пирки вара Олеся Григорьева тӗплӗнрех пӗлтерӗ. Василий Николаев историк тӑрӑшнипе 2000-мӗш ҫулта Константин Иванов ячӗпе хисепленекен историпе культурологи тӗпчевӗн фончӗ уҫӑлнӑ. Чӑвашлӑха пӗлесси, халӑх историне вӗренсе асра тытасси, пулас ӑрӑва тӗпчеме хистесси ҫак тӗллевсемпе пуян паянхи тӗлпулу. Николаев 85 ӑслӑлӑх ӗҫӗ вӗсенчен 11 монографи ҫырса кӑларнӑ. Ҫак кӗнекесем Канаш районӗн вулавӑшӗнче упранӗҫ. Мӗн ӗнтӗ эпир вӑл пире каласа хӑварнӑ тӑрӑх ӗҫлерӗмӗр, ӗҫлетпӗр те. Малалла ӗҫлеме май пултӑр пире, Тур пулӑштӑр. Питӗрех те ҫамрӑксене, ҫамрӑк ӑрӑва хамӑрӑн халӑхӑн авалхи историйӗ ҫинчен нумайрах каламалла пирӗн, каласа кӑтартмалла. Вара мӑнаҫлӑх пулать ҫамрӑксен. Ҫав пире пӑртак ҫитсех каймасть. Ҫавна пула тепӗр чух ҫами хурланса калаҫатпӑр хамӑрӑн пуласлӑх пирки, халӑх пуласлӑхӗ пирки. Ҫамрӑксен хамӑрӑн авалхи историне лайӑхрах пӗлмелле. Ҫав ӗҫре ҫак кӗнекесем, илемлӗ кӗнекесем, иллюстрацисемпе илемлетнӗ кӗнекесем пулӑшасса эпир шанса тӑратпӑр. Хӑнасем район вулавӑшне пысӑк парне парса хӑварчӗҫ. Ултӑ тӗслӗ кӗнеке пурӗ 438 экземпляр. Тӗлпулура Василий Николаев ҫинчен, истори, чӑн чӑваш ӑс-хакӑлӗ пирки калаҫрӗҫ. Историе тӗрлӗрен тӗпченӗ пирки сӑмахларӗҫ. Ултӑ кӗнеке пухса чӑваш историпе ҫыхӑннӑ кӗнекесене библиотекӑсенче сахал выртакан кӗнекесене пуҫтарса эпир ҫак виҫӗ районӑн кашни шкула, кашни библиотекӑна ҫитерес терӗмӗр. Ҫавӑнпа та тав сӑмахӗ каласшӑн кунта пирӗн ҫумра тӑракан ман ҫывӑх юлташа Виталий Петрович Иванов профессора, мӗншӗн тесен ку кӗнекесене нумайӑшне вӑл ертсе пыракан историпе культурӑпа ҫыхӑннӑ фонд кӑларнӑ. Ҫавӑнпа та ман шутпа Кӗнекисем те питӗ хаклӑ вӗсем. Ну, хакӗ пирки каламӑпӑр, шансах тӑратпӑр, мӗншӗн тесен ҫамрӑксем те, ваттисем те ҫак кӗнекесене юратса вулассине. Василий Васильевич тӗпчев ӗҫне ыттисенчен урӑхларах курнӑ, тарӑнрах хак панӑ, теҫҫӗ пирӗн хӑнасем. Василий Васильевич Николаев пирӗнтен уйрӑлса кайнӑ хыҫҫӑн эпир унӑн ӗҫне тӑсма тӑрӑшатпӑр. Иллюстрированнӑй кӗнекесем кӑларса ҫак ачасем патне, шкулсем патне илсе ҫитерни питӗ паха. Парнеленӗ кӗнекесене ял тӑрӑхӗсен вулавӑшӗсенче илсе вулама пулать. Канашри хыпарсем кӑларӑм валли Олеся Григорьева, Антонина Тямина, Илья Сергеев, Павел Павлов. 65 пин ҫын ытла республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗсенче пӗр харӑс йӗлтӗр йӗрӗ Раҫҫей чупӑвне хутшӑнчӗ. Кану кунӗнче Канаш енре те спортпа туслӑ иртрӗ. Анлӑ мероприяти космонавт кану лагерӗнче иртнисӗр пуҫне тата районти 10 ял тӑрӑхӗнче ӑмӑртусем иртрӗҫ. Тӗплӗнрех кун ҫинчен пирӗн черетлӗ сюжетра. Йӑлана кӗнӗ ӑмӑртусем яланхиллех сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансене пӗрле космонавт лагерьте пухрӗҫ. Паян уйрӑмах ӗҫ коллективӗсен ушкӑнӗсем нумай. Апла пулсан ӗҫлеме кӑна мар, туслӑ канма та пултараҫҫӗ ӗҫченсем. Ҫав пек мероприятисене хутшӑнма эпир тӑрӑшатпӑр. Коллектив пирӗн пӗчӗккӗ мар, пирӗн учреждени яхан ӗҫлесе пырать. Ҫавӑнпа ӗнтӗ пӗр ҫак йышпа ҫак лыжня Российӑна хамӑр тухатпӑр та, хамӑр примерпа ҫак движенисене хамӑр йӗлтӗрпе ҫӳренине ҫынсемпе пӗрле малалла ҫамрӑк ҫӳрес тепӗр. Ҫак уяв ӗнтӗ пирӗн яланах вӑл йӑлана кӗнӗ. Вот 10-мӗш ҫул ҫавӑн пекех пӗр пысӑк коллективпа тухатпӑр, участвовать тӑватпӑр. Результачӗ пулмасан та ҫак праздник пирӗн питӗ хавас иртсе каять. Малтанах йӗлтӗр йӗрне якатма шкул ачисем тухрӗҫ. Вӗсем ҫулӗсене кура тӗрлӗ чупӑва хутшӑнчӗҫ. Ашшӗ-амӑшсем те вӗсене хавхалантарма васкарӗҫ. Эпир паян лайӑх кӑмӑлсемпе, лайӑх настроенипе выступать тӑватпӑр ҫак уявра. Чупма эпир юрататпӑр, конькипе ярӑнма юрататпӑр. Пӗрремӗш чупӑрах Егор Михайлов финиша пӗрремӗш тухма пултарчӗ. 3-мӗш класра вӗренекен ҫамрӑк спорта юратнине пӗлтерет. Йӗлтӗрпе кашни кун ярӑнатӑп. Сам тренер кам? Дмитрий Васильевич. Ман тренер Дмитрий Васильевич. Андреев Кирилл та пӗр иккӗленмесӗрех финиша пӗрремӗш тухрӗ. Иртнӗ ҫулталӑкра ӑнсӑртран ӳкнине пула 5-мӗш кӑна тухнине пула хальхинче ҫӗнтерӳҫӗ ята илме тӗллев лартнӑ ҫамрӑк. Эпӗ нумай ҫул ярӑнатӑп. Ман питӗ нумай пӗрремӗш вырӑн. Эп чемпион Чувашской Республики. Ман 15 медаль. Асӑнса хӑвармалла паянхи ӑмӑртура Кармами шкулӗнчен ачасем йышлӑн пулчӗҫ. Петр Васильевич тренер тӑрӑшнипе ҫӗнтерӳ картлашки ҫине тӗрлӗ ҫулхи ҫамрӑксем хӑпарчӗҫ. Хутсе хӑш вӑхӑтра та шӑмшака хускатма, уҫӑ сывлӑшпа сывлама чару ҫук. Кӑмӑл кӑна пултӑр, пӗлтереҫ аслӑ ҫулхи йӗлтӗрҫӗсем. Ман кукаҫи ватӑ пулнӑ, сухаллӑ, Карл Маркс пек. Сухаллӑ чу, чистый Карл Маркс сухалӗ. Вӑл мана туса панӑ йӗлме йӗлтӗр. Ӗлӗк килте тунӑ, пулман магазин йӗлтӗрсем. Вот шкула панӑ или Шалаторский заводской фабричный пулнӑ ӗнтӗ. Вот тӑсӑм килетчӗ, ярӑнатчӗ сӑртран. И тош ярӑннӑ ӗнтӗ ман анать те кайман пирки ҫурринчех чарӑнса ларать. Вара, ну, ун хыҫҫӑн ӗнтӗ атте йӗлтӗрсе пачӗ укҫа ӗлӗк пулман та пуль ӗнтӗ. Ну, ҫав, вот ҫантан пуҫланнӑ. Ботинкӑсем пулман, кӑҫатпа. Василий Петрович пек фанат пулсассӑн, пурте Василий Петрович пек организатор тусассӑн, пирӗн пӗтӗм ача сывӑ пулмалла. Вот серьезно калатӑп. Вӑл эпир лесхозра чупатпӑр кашни кун. Ваттисем. Да, пенсионерсем, ыттисем кашни кун ҫумӑр ҫӑвать, юр ҫӑвать, тӑман вӗҫтерет, 20 градус сивӗ. А Василий Петрович пире тухмасассӑн, ма тухмасӑр тесе пире пӗртик тӗртсе илесшӗн. Вот. Ҫавӑнпа та это как эпир чупатпӑр 15 километр кунне пулсан, вӑл 25-30 километр чупать кашни кун. Ҫавӑнпа та он, мӗнле калас, вырӑнӗсем те пӗрремӗшсене йышӑнать. 2-3 ҫухрӑмлӑ дистанцие ҫӑмӑллӑнах парӑнтарса хуҫалӑхсемпе тӗрлӗ предприяти ӗҫченӗсем те ярӑнса тухрӗҫ. Сегодня общий праздник, День здоровья в Канашском районе. Как сказал Сергей Геннадьевич, министр сельского хозяйства, у нас одна из лучших площадок в республике. Именно лыжная трасса для проведения таких мероприятий. Но с лыжами я особо не дружил. Вот последнее время, так как считаю это даже необходимо для себя. Поэтому наш пример здорового образа жизни должен транслироваться на все наше население. С праздником! Ҫемьепе кашни ҫул кун сиктерсе, йӗлтӗр ҫине тӑрса, хулара унта пирӗн Дюсуша номер 2 пур, кун сиктерсе, йӗлтӗр ҫине тӑрса чупатпӑр, пурне те килӗшет. Чӑнах та кашни районта ҫак йӗлтӗр трассисем малтан ун пекех лайӑх марччӗ. Паянхи кун кашни районта условисем сӗре лайӑх. А Канаш районӗнче ӗнтӗ кунта космонавт территорийӗнче республикӑри чи лайӑх площадкӑсенчен пӗри тесе шутлатпӑр. Ӑмӑртӑва хутшӑнас тесе 4 ҫулхи Саша Павлов та йӗлтӗр ҫине тӑчӗ. Хастар арҫын ача пӗр ҫухрӑмлӑ дистанцине утса тухрӗ, ҫавӑнпа медале тивӗҫрӗ. Пӗтӗмӗшле ӑмӑрту кунӗнче вуншар та вуншар медаль хуҫисене шыраса тупрӗҫ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Илья Сергеев, Павел Павлов. Хисеплӗ телеграфҫӑсем ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.